Lamento, Armand Cousien. Le ciel ne se fait plus retisseur d'alouettes depuis de nombreux jours, et nous chantons en vain sur nos lyres muettes des chansons pour les sourds. Nos paletots s'en vont, combattants de notre âge, vers des bords inconnus, et nos chapeaux rasés comme un dernier outrage font voir nos crânes nus. Rien de cela n'est gai, surtout lorsque les choses se compliquent encore par les méfaits nombreux d'une amante aux doigts roses et prise d'un ténor. Sa lèvre était divine et, par son abondance, son corsage étonnait, mais ses cheveux crêpés conviaient à la danse les fleurs de son bonnet. Le bonnet a dansé comme dansent les gueuses qu'on rencontre à Bélier, si bien qu'elle a sauté dans ses valses fougueuses par-dessus l'espalier. Oh Dieu, quel front charmant! Sa bouche fraîche et ronde riait d'un air divin, et jamais on n'a pu voir de tête aussi blonde. Tiens, parlons de Havin. Jure-moi que l'esprit français dans sa boutique a trouvé le trépas. Débinons entre nous cet homme politique que je ne connais pas. J'ai la rose en horreur, car sa lèvre était rose, et j'ai le jasmin, car sa blanche couleur, sur qui l'œil se repose, est celle de sa main. Hélas, elle a donné tout cela, ma compagne, entièrement donnée. Hélas, pour l'anneau d'or du comte de Saldagne, je suis abandonné. Verse des pleurs, mon frère, imite les fontaines qui sont dans leur emploi. Quant à moi, je poursuis mes courses incertaines, au hasard, devant moi. Ah, si j'étais bâtard d'un roi de la finance, comme avec volupté, je saurais mettre un terme à la longue abstinence dont je suis embêté. Hélas, je ne suis rien que le fils d'un gendarme, et je rime des vers, sûr moyen pour offrir contre mes mœurs une arme au peuple des pervers. Non, sérieusement, toute chose me navre. Sans femme, sans un sou, je suis joyeux autant que peut l'être un cadavre dans le fond de son trou. Eh bien, abuse un peu de la vaste influence que t'accordent les grands, et par un sénateur d'une belle nuance, fais-moi prêter 5 francs.